Ydych chi'n gwybod bod eich plentyn yn gallu cael addysg feithrin o'r tymor ar ôl ei ben blwydd yn 2 oed? Ac os ydych yn gweithio, fe allech gael arian i helpu i dalu am ofal plant hefyd. Mae pob plentyn ym Mro Morgannwg yn gymwys i ddechrau addysg feithrin ran amser am 12 awr a hanner yr wythnos o'r tymor ysgol ar ôl iddo gyrraedd 2 oed. Yn y feithrinfa, bydd eich plentyn yn dechrau cael hyd i'w ffordd yn y byd. Datblygu sgiliau darllen, iaith, cyfathrebu a rifedd, a dysgu trwy weithgarwch corfforol a chwarae, a hynny i gyd mewn lleoliad saff a diogel. Bydd angen i chi ymgeisio pan fydd yn 2 flwydd oed. Gallwch wneud hyn trwy fynd i www.feilofglamorgan.gov.uk/ysgolion. Ac os oes angen i chi gydbwyso gwaith a gofal plant, fe allech fod yn gymwys i gael cymorth ariannol hefyd trwy gynnig Gofal Plant Cymru. Yn ystod y tymor, fe allech gael arian ar gyfer 17 awr a hanner o ofal plant yr wythnos a hyd at 30 awr yn ystod gwyliau'r ysgol, cyfanswm o 48 wythnos y flwyddyn. Gallwch ddefnyddio'r arian hwn mewn lleoliadau gofal plant sydd wedi eu cofrestru gydag arolygiaeth Gofal Cymru, fel gwarchodwyr plant, meithrinfeydd dydd, cylchoedd chwarae, cylchoedd meithrin neu glybiau y tu allan i oriau ysgol. Bydd y ran fwyaf o rieni sy'n gweithio ym Mro Morgannwg yn gymwys ar gyfer yr arian hwn. Felly, os ydych yn gweithio ac yn ennill llai na 100,000 o bunnoedd y flwyddyn, gallwch hawlio cymorth i dalu am eich costau gofal plant os ydych yn gymwys. Mae'r cyfnod ymgeisio'n agor tua 8 wythnos cyn i'r cyllid ddechrau, ac ni fydd y cyllid yn gorffen tan ddiwedd y mis Awst cyn i'ch plentyn dechrau addysg amser llawn. Gallwch ymgeisio am y cynnig yn www.feilofglamorgan.gov.uk/cynnig gofal plant. Pinai mewn meithrinfa neu ofal plant, gall treulio amser yn dysgu gyda phlant ifanc eraill gynyddu hyder eich plentyn a datblygu ei annibyniaeth. Rydyn ni yn y Gwasanaeth Gwybodaeth i Deuluoedd yma i'ch helpu i roi'r dechrau gorau posibl i'ch plentyn. Mae ragor o wybodaeth ar gael ar-lein yn www.feilofglamorgan.gov.uk/cynnig gofal plant neu ar Facebook a Twitter. Neu gallwch ein ffonio ni ar 1446 704 704 neu anfon neges e-bost at fis@feilofglamorgan.gov.uk.